tervist, on 14. juuli hommik laupäev ja ärkasin siin ühes tühjas majas, mereääreses tühjas majas. Ja asun taas teele ja siin on see maja, milles ma ööbisin. Ja olen nüüd jalutamas mõne kilometri pärast jõudmas linna nimega Painan. Ja ületan järjekordset jõge. Ja olengi nüüd sisenemas Painan linna. Tere tulemas Painani. Natural masas. Yes. Dada. Tervist, on pühapäev, 15. juuli, kell on 11.50, peaaegu keskpäev ja olen juba jalutanud Painani linnast peaaegu paar tundi ning kohtasin just ennem hästi toredate inimestega, kellel eile oli pulm ja nüüd jalutan. Täna hommikul mul ei ole eriti mahti olnud videosi teha, aga muidu on ilusad vaated siin mägedes. Kurviline ja tee üles alla, üles alla. Vasakule paremale, vasakule paremale. Nii, olen nüüd siin ühe mäe otsas restoranis. Kell on 12.45 ja hakkan sööma lõunasööki riis koos mingite juurviljadega või salatiga. Nii, peatusin nüüd ühes mägirestoranis, kus mulle anti tasuta süüa ja juua. Ja olen nüüd ületanud järjekordse mägise ala ning kõrval on riisivõllud. Nii, nüüd on siin väga lai tee, ainult anda jalgadele valu. Lola! Hasbei! Berlin! Kaila! Tania! Likri! Keisha, Tommy, Akel, Devitra, Farel, Azes! Esmaspäev 16. juuli ja olen praegu siin ühes tillukeses külas Niko kodus, Niko perekonna ühes majas ja pakin siin praegu oma asju. Olen nüüd taas teel jalutamas läbi siin väikese küla ja mu sõber Niko, kes kahel eelneval ööl organiseeris mulle majutuse, ta saadab mind natukene jalgrattaga. The memory is full. Oh, yes. We can use your camera. Okay.
väikeses külas suure looduse sees. Väga hea õhk. Nii puhas õhk ja hea vaikus ja hea vesi. Puhas õhk, puhas vesi ja head looduslikud helid. Nii, olen nüüd tagasi mantel ja jalutamas lõunasuunas. Jõin siin meestega nüüd ühe kohvi ja olen taas teel. Olen ületamas järjekordset jõge. Olen nüüd siin praegu ühes poes, Sesmita poes. Ja Sesmita on väga lahke. Ütles mulle, et ma valiksin tema poest, mida iganes ma tahan. Annab mulle tasuta asju oma poest. Olen nüüd taas teel. Kohtusin ühe naisega, kelle nimi on Sesmita ja kes on ühe poe omanik. Ja ta palus mul puhata oma poes, andis mulle vett. Ja siis me hakkasime rääkima. Ta usaldas mind nii palju, et jagas mitmed asju oma elust, kuidas ta ema 6 aastat tagasi lahkus. Ning pärast seda ta elu oli väga raske, kuid siis ta abiellus ja sai lapsed. Ning pärast seda ta elu palju muutus ja nüüd ta tahab olla inimeste vastu hea, teha teistele head nii palju kui võimalik ja aidata teisi. Sest kõik abi, mis me teistele osutame, see pidavad tulema meile tagasi. Ja siis ta palus mul tema poest valida välja mõned asjad, toitu teele kaasa. Väga lahken temast. Hakkan nüüd sööma lõunasööki nasi goreng koos kohviga. Tegin jälle väikese pausi ning natukene kohvi ühtede inimestega, kes tegid väga palju nalja, väga hea huumori soonega. Grupp inimesi sai palju nalja naerda. Läbin nüüd jälle ühte küla. Ma ei tea, mis selle küla nimi on, aga just üks grupp inimesi jälle peatas mind, andsid mulle vett ja süüa ja tegime väga palju fotosid. Väga rõõmsameelsed inimesed siin piirkonnas. Nüüd kutsuti mind ööbima ühte koju ja lähme mere äärde. See hei! Hei! Yes, magas! Hommik, teisipäev, 17. juuli ja olen taas teel. Eelneval ööl olin ühes kodus, kuhu mind kutsuti ja üks kõige suurem perekond, kus ma olen ööbinud, viibinud ja väga hoolivad
rõõmsameelsed ja õnnelikud inimesed. Hea tunne on. Nii, olen taas teel. Mind peatati ühes paigas, kus eelnevalt oli toimunud pulm. Ja anti mulle süüa ja juua ja jäin seal naistega jutustama. Nüüd olen jälle teel. Nii, teen nüüd check-inni ühte väikesesse hotelli. Täna puhata pool päeva ja laadida internetti mõned fotod ja videod. Kunjung di negara Vietnam, pria pecinta alam tersebut juga sampai di Indonesia, khususnya di Kabupaten Pesisir Selatan. Berbagai cara yang dilakukan sejumlah orang untuk mendapatkan kepuasan batin dalam mencintai alam di sekitarnya. Seperti yang dilakukan oleh seorang turis asal Estonia benua Eropa utara ini, yang nekat mengelilingi dunia dengan berjalan kaki hanya untuk berpetualang. Dialah Meigo Märk, usia 28 tahun, sudah melakukan touring berjalan kaki dari kota ke kota dan pelosok daerah ini selama 4 tahun dan singgah di spot-spot alam yang menurutnya sangat luar biasa keindahannya. Hingga kini Meigo sudah mengelilingi mencapai 22 negara di dunia dan saat ini sampai ke Indonesia dan salah satu tujuan petualangannya adalah Kabupaten Pesisir Selatan. Aksi pencinta alam dengan berjalan kaki yang dilakukannya ini sudah menarik perhatian masyarakat yang ada di berbagai negara. Karena tekadnya yang sangat cinta pada alam tersebut, ia rela menggunakan dana pribadinya untuk kebutuhan petualangan ini. Sesampai di Penang, Meigo terlihat berjalan kaki dan ditemani dengan tas ranselnya yang selalu digiringnya kemana pergi. Ia berencana singgah di sejumlah objek wisata di Kabupaten Selatan dan mengabdikan dokumentasinya. Now I'm here in Penang, in West Sumatra, in Indonesia. And Indonesia is the country number 22 that I'm walking. So I already completed walking in 21 countries. And it has taken me 4 years and 2 months. And the distance I have walked now is over 19,300 kilometers. Meigo mengaku, karena aksi yang dilakukan ini sudah banyak media nasional di beberapa negara yang memintanya menjadi bintang tamu dalam sebuah acara seperti yang dilakukan di negara Vietnam. Selain itu, kini juga mulai banyak donasi yang diberikan kepada Meigo atas misi yang dijalankannya. Dari Kabupaten Pesisir Selatan, Nining Abrianti, TVRI, Sumatera Barat.